Bu türkü men, bir türkümiz bar, bu poetiçeskiy. Endi otursaq yahşı olur, değil mi? Soñ. Aytıñız, aytıñız. Eh, oğlum. Oturırsıñ sen yoqsa? Yoqsa oturmayıq. Siz oturıñız. Aha. Bu türkü on birinci aylarında köründi dağlar. Bunıñ tarihi var. Başta tarihini aytayım. Bunıñ tarihi Çelüskin parohodu, Çelüskin parohodu bir vaqıtlarda işte Severniy poyustnı açmaya keteyler. Birinci kapitanı Şimit, yardımcısı Hurezen köyünden bir İbraim ağa degen adam. Fakidov. Fakidov İbraim. Allah rahmet eylesin. Amma bular ketken vaqıtta aytı, Ey, Şimit, bu geminen bizim de varsaq qaytıp olmaz. Bıraq bunı, bu yahşı degil degil. Yoq, keteyik, deyler. Kene var, Severniy poyezdge yetey var edi, buzlar qıbırdatmay, bular on bir ay buz üstüne atıylar. Ondan qaytan soñ, mına türkü çıqaylı, on birinci aylarında köründi dağlar, a bu benim nazlı yarem ah çekip em ağlar. Bu bir kupleti. On birinci aylarında yüridi qarlar, yüridi, yüridi, qalmadı yürekte yağlar. Gemimin anbarı taştı dökülmez, Yavrularım uyquda ğaflettedir uyanmaz. Eraya dostlar, eraya, kösteriñiz harayı, 100.000 altın verir idim haray gösterene. Eraya dostlar, eraya, kösteriñiz harayı. Körüşirmiz, köre inşallah, körüşirmiz, qavuşırmız inşallah. Böyle bu bir türküsi. Endi bu türküniñ endi menim köyümiñ hayığı var edi, bu köyüñ hayığı var edi, Hurezine dur edi. Onıñ adını Şimit qoydı kafirler. 20 ton kömürni, kömür dey, kömür eşkeğin kömürini çoq aytmayım. Bunı yükleysiñ, yüklü mına şu meyvayı Aluşta, Yalta varotlağa satar idi kolhozımız. Bunıñ adını Şimit qoydı. Ya bu parazitlerin Hurezen köyüniñ hayığı var idi. Etot, neydi adı? Fahidov? Yoq, yoq, Fahidov degil, hayıqnıñ adı. A, Çelüskin. Yoq, yoq, Çelüskin degil. Qızıl küreş. Ya qoy da Fakidovnıñ adın. Qoymadılar. Köresiñ işte, öyle baba-dedelerimizniñ adları unutılmasın dese, men bunı bu neye de qaç kere telefon açtım, iç kim bilmedi. Soñ baqayım, bir denesi bir kün telefon açtı, a bu bir artistimiz bar, noğay. Hey, dey, Qara deñiz üstünde, dey, on bir ay ne dey, qarayı körmemezden olur mı, dey bu. Bilmey daa, bilmey, bunıñ ayıbı yoq. Soñ bunı endi, mına ben aytqanım kibi, tarihın bilmeseñ, o bir türkü, er bir şeyniñ bir tarihı olur da, ondan soñ o türküsi aytılır, ona türkü çıqarılır. Onıñ içün de bu türkü aytılsa, men etot, 43-nci yılı Küçküzen köyüne köçürdik, köyni yaqan soñ. Küçküzen köyünde yaşadım. Onda men muzikant edim, davul çaldım. O vaqıtta bütün qartbabalarımız bu türküyü bir-bir daa sımarladılar, aytıñız, aytıñız dep. A şimdi yoq.